Зегьы иргәалашәоит аԥсуа музыка абзиабаҩцәа хызхыз актәи асезон. Уи аахыс уажәшьҭа ҩышықәса шыҵхьоугьы, иахьагьы ирылацәажәоит апрофессионалтә шәаҳәаҩцәа рдуетқәа, раԥхьаӡа акәны асценахь ицәырҵыз ашәаҳәаҩцәа ҿыцқәа рықәгыларақәа. Аха зегь реиҳа ихадоу иргәалашәоит, иазыӡырҩуеит ҳаамҭазтәи аранжировка зызу аԥсуа ашәақәа. Аҩбатәи асезон аҿы апроект аԥҟарақәа рҽырԥсахит. Уаанӡа адуетқәа еицлабуазҭгьы, ари апроект аҿы командала еицлабуан. Зынӡа хә-командак ыҟоуп, урҭ реилазаараҿы апрофессионалцәа аӡәы, хҩык ашәаҳәара абзиабаҩцәа. Акомандақәа инарыгӡон адунеи аҟны еицырдыруа ашәақәа аԥсшәахь еиҭаганы. Аконцерт ахыркәшамҭаз аӡбахә рҳәеит аиааира згаз акоманда, аӡбаҩцәа реихшьаалақәа рыла урҭ Гьаргь Кәакәасқьыр икоманда, иара алахәылацәа, аԥсуа телехәаԥшра адиктор Ирина Арышԥҳа, аҳақьым Есма Шьанаа, актиор Даур Арухаӡе ракәхеит. Апроект аспонсор хада амобилтә еимадара А-Мобаил аиааира згаз иранаршьеит 100 000 мааҭ аԥара. Аха уи илҳәо уажәы са сзы иаанагои? Укәаша зегь рҿы ԥхьа уара. Сара сакәу избан? Укәаша зегь рҿы ԥхьа уара. Еицырдыруаз ашәаҳәаҩцәа, уаанӡа зыӡбахә аӡәгьы имаҳацыз, раԥхьаӡа акәны асценаҟны ашәа назыгӡоз абзиабаҩцәа наскьаргон ахәаԥшцәа. Ашәа еицаҳҳәап, анаҩстәи асезон аҿы урҭ рҭыԥ ааныркылеит даҽа џьоукы, дара зусҭцәоу еилаҳкаауеит ԥыҭрак ашьҭахь. Нисфа Арышԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.